Norok o mangpili nogui manka na belai kheno kirima singjak omo wngkha dumbur narika kunjo. Lukurok narika kunjo o beraina thangtani twi kisaro nauka borok bangmani bagui nauka twi o kwlwgui thangkha. Abo bai kwbangma lukurok nauka sakani kwlaiui twi bisingo hatbaktui wngui thangbaikha. Oro nogui mankha o mangpili o gana o tei khoroksa nauka kwrwi hinkhe tini mungsa kotor patimow fano patui mankhamu. Phiaba gana o nauka tongmani bagui bohrok twi o kuluk fano bohrok no tei khungsa nauka bohrok no twisana haka.